Salut à tous, c'est Ilki, je vous souhaite une bonne année. Aujourd'hui nous allons continuer notre petite aventure sur Osiris New Dawn. Allez, c'est parti. Donc nous devions faire réparer nos panneaux solaires. Alors, qu'est-ce qu'il nous fallait déjà? Hop, on va aller ajouter un petit coup d'œil. Ah oui, puis on a eu des petites mises à jour sur le jeu. Normalement, on devrait avoir d'autres petites bébêtes. On verra ça. Une balle en dents. Alors là, il nous faut donc... Ah, il nous manque juste les fils électriques et on va pouvoir les réparer. Ah non. Voilà. Allez, c'est parti, on a tout ce qu'il nous faut. Hop. Ça, on va tous les réparer. Voilà, et je crois qu'il faut que j'en déplace deux, ceux du fond. On va les déplacer. Hop. Hop. On va crafter ça. Je crois que c'est là-dedans, c'est ça. On va se les rapprocher. Et voilà, alors maintenant il nous demande de réparer ce petit module. Aluminium, un écran et un fixe. Aluminium. Les écrans, il nous faut croix, des écrans brisés, circuits et verres. Pas dedans. Des écrans, non, ça je pense qu'on peut laisser ça, des circuits. Ah, du verre, on n'en a pas, de ce qu'on va faire.
On va prendre la petite pelle. Hop. On va faire fondre ça. Non, c'est pas dans celle-là. Pardon, je me suis trompé. Voilà. Infixible, il faudrait des caoutchoucs. Caoutchouc. Ça, c'est les minerais. Ah, c'est bon, on a du caoutchouc. Nous en faut qu'un. Ah, il faut quand même les fils électriques. Un drôle de bruit. On va aller se reposer. On se retrouve après. Voilà. Je sais pas c'est quoi c'était. Ah c'est ça, cette nouvelle petite bébête là-bas. Qu'est-ce que c'est que ça? Je suis trop loin pour la toucher. Ah non, c'est un drôle de truc hein, en tout cas. Qu'est-ce que c'est que ça? Ça les nouvelles créatures qui nous ont rajoutées. Ah, oh. On perd sa petite peau pour manger plus tard. Ah. Donc, normalement on a ce qu'il faut. Hein. Ah, on en a une. Injuries detected. Ah, c'est pas la même. Voilà. Hop. On va mettre l'électricité. Il faut mettre nos petits panneaux là-dedans. Et les petits modules. Il va falloir en faire un autre parce que sinon on n'aura pas assez. Alors normalement on peut rentrer, voilà. Et voilà notre petit habitat. Après il va falloir réparer Grover, mais il va falloir beaucoup de choses. Alors, on va se préparer une armoire.
Ça, on va pouvoir ranger des choses à l'intérieur. Ça, on verra. L'oxygénateur, circuit imprimé qu'il nous faudrait. Ça, c'est des caisses de rangement. Du titane, ça c'est pour le climatiseur, c'est pas mal ça. Ah, là il nous faut une clé, on peut pas. Il y a encore des drôles de bébêtes dehors. Du cuivre aussi qu'il va nous falloir. On a une autre pièce ici, sympa. Donc des cuisines. Hop, des petites choses encore à réparer, il va falloir du plastique. Un petit lit. Des petites caisses. Et là il faut encore une clé. Bon, on va chercher des petites affaires dehors. Il y a encore un drôle de bébête là-bas. Il fallait ça, du cuivre. Les circuits, je crois qu'il va faire genre. Ça, il faut du. Hop. L'oxygène. Le climatiseur. Ah, il va nous manquer un écran. Ah, il y a dehors, il y a la bête là qui nous crache dessus. Pas ce que c'est que ça, c'est les nouvelles créatures, c'est bizarre. Dalerium, j'ai oublié. Et il nous faut un autre écran avec du plastique. Il nous faudra au moins 3 écrans. Injuries detected. J'ai plus de circuit. Plus de fil du. Pour l'instant, on va pas pouvoir. Je sais plus comment j'ai rangé mes affaires. Non. Ah là, on a des. On a du plastique en tout cas qu'il nous fallait. On n'a pas les autres pierres. Comment on les faisait déjà? Ah, ça va attendre un peu. De l'argent qu'il va nous falloir et... Bon, c'était dans l'eau. Ah, ça. Ok. Et l'argent. Hop.
Par contre, ça va, la petite bébête, je pense pas qu'elle fasse de dégâts. Sur l'habitat, on verra. Sinon, il va falloir l'éliminer, pour l'instant, ça va. Bon, ça va. Je suis bien un petit peu de dégâts, mais pas non plus énormément. Donc, je disais qu'on devait aller réparer l'eau. Ah, il nous faut un fil électrique. Bon, ça attendra un petit peu. C'est très important pour les petits plans. Ça, c'est du chine. Ah, j'ai oublié le mercure. Le lit. Vital stabilized. Et on va débloquer un truc ici. Ah non, il manque une clé. Ça fait au moins un fil. Et après on va regarder ce qui nous manque pour le rover. Voilà. C'est ici on peut bouillir. Alors, qu'est-ce qu'il nous faut pour ce rover? On va déjà récupérer ça. Du caoutchouc. Zirconium. Circuit. Un circuit. Ça c'est juste du caoutchouc. C'est ces trucs là qui vont être un peu plus embêtants à faire. Zirconium. J'ai un d'autre à récupérer dessus. Alors, je sais plus comment on fait tout ça. C'est clair qu'il va me falloir des pierres. Ça, on n'avait pas pris tout à l'heure. Il va falloir aller à la chasse aux pierres, à mon avis. Ah oui, et puis normalement, j'ai un data, c'est pas là. Ouais, c'est ça. Un petit data à faire explorer. Parce que pour faire des espèces de prises là. Ah, on les a pas là. Ah, c'est dans celui-là. Non. Bon, c'est là-dedans. Non. Est-ce qu'on a des mises à jour à faire? Ah bah oui, on a des mises à niveau à faire aussi. Ah c'est... Ah oui, il va falloir qu'on...
Hop là, pardon. Endure le... C'était lequel qu'on devait... Non, c'était là-bas, parce que là on a tout fait les machines, c'est bon. Ah, c'est un écran qui a manqué pour ici. No power. Je l'ai pas alimenté. Ah. Donc il va bien nous falloir faire ça, il nous faut du fil électrique. Ouais, donc on va aller chercher. Il faut au moins 2 fils électriques. Non, c'est bon celle-là. On peut s'en faire, mais le classique on n'a pas non plus énormément. Je sais pas si on a ce qu'il faut pour faire du plastique. Bah. Déjà on va ramasser les pierres. Je pense qu'on va les balader, chercher des petites choses. On va remettre le data. On va pas mettre ça ici, ça c'est d'autres... Mais... On va aller là-bas dans la grotte, puis après on va aller chercher du zirconium. On va tout prendre là-dedans. On a pas beaucoup de choses qui ont apparu là-dedans. Bon. Ok, d'accord. Là on n'a pas la clé. On a quelques petites choses là. Mince. Pas grand chose mais... Il n'y a rien. Je peux pas les ouvrir. Non. On n'a pas la clé.
Bon, à la chausse aux pierres. Hein. Du zirconium, je crois qu'on en a... Je sais où en avoir dans les parages. Ah si, il faut aller là-bas. On a par là-bas. Regarde les environs, s'il n'y a pas des grottes, on sait jamais. Ah bah il y en a là aussi. On voit pas très bien. Se faire avoir par une grosse bête. Le gros verre est sorti, j'ai même pas eu le temps d'aller dans mon véhicule. Non, non, c'est pas cette porte là, c'est cette porte. Peut-être aller chercher le véhicule de journée du coup. Attends, vas-y. On va dormir, hein. On se retrouve après. Voilà, on est au petit matin. Est-ce que je peux retrouver mon véhicule comme ça dessus? Je crois qu'on l'a perdu par là. Je sais pas si on peut le voir. On va prendre notre véhicule, c'est l'autre. Et on a une mine qui est par là. Bon, on va voir si on peut retrouver le véhicule, mais bon. J'espère qu'il sera pas trop cassé.
On était par là, juste après. Prendre la hauteur hein, pour mieux voir si on voit. Oxygen levels dangerous. Oui, mon oxygène. Ça c'est parce que je cours, donc du coup ça gaspille plus d'oxygène quand on court. On va prendre le petit zirconium au passage, mais on devra pas être très loin. Voilà, ça c'est bon. Ah bah il nous l'a pété, chacun. Qu'est-ce qu'il a pété? Il refout un baril, un fixe. La batterie c'est bon. Oh, faut que je retourne à la base pour recharger tout ça. Bon, on retourne à la base. Il nous faut donc un baril. On va réparer cela. Là, on peut pas mettre toutes les pierres. Non. Les minerais, on va se les mettre là. Ranger de l'eau ici, on n'a pas besoin d'autant. Oh, il va falloir qu'on range aussi des trucs dans la baraque. Alors, donc le baril. On va réparer les quêtes qu'on a sur nous, on les rangera. Le fixe machin. Toc, un fixe lib. On va ranger, on fait ça là. Et on peut pas tout ranger. Dans la baraque, je trouve qu'on va ranger plutôt les barils dans la maison.
Non, on s'était mis un... On va pouvoir laisser quelques petits trucs ici. C'est pour ça qu'il va falloir de... Et pour ce... Mince. C'est quoi déjà pour crafter le... On va se le mettre de côté pour tout à l'heure. Titane, acier, et on a presque tout ce qu'il faut. L'acier, on a... Ça c'est bon. Ça va être bon, il manquera plus qu'un écran. Ah, il manque un écran cassé. Mais bon, je sais plus si il nous reste des écrans cassés. Non. Je vous avoue que je n'aime pas les écrans cassés, je sais même pas si on peut en faire. Bon, j'avoue. On va chercher un petit véhicule déjà, premièrement. Allez. Je fais le chemin, on se retrouve là-bas. Ah, voilà YouTube, j'ai personne notre véhicule. On va peut-être reprendre un peu d'oxygène. Voilà. Ah ouais, mais il a tout démonté, il a démonté l'antenne, il va falloir le refaire un neuf. C'est abusé. Ce qu'on peut faire, c'est aller... mince. Hop. Plutôt aller ici, à la mine. Voir si on peut pas récupérer des matériaux là-bas dans la mine. Oh là, pardon. Pas très bonne conductrice, hein. On va les récupérer. J'ai vu des... Ah, c'est de l'argent. Ouais. Ça, on a besoin. C'est un peu rare. Hop. On va se faire vite fait la workbench, on va réparer les outils là. Ah.
de tissu. On a des petites choses. Alors, on a visité cette mine, hein. Et ben voilà, YouTube, mine fouillée, trouvé quelques petits trucs intéressants, une clé, et puis voilà, pas mal d'eau, pas mal de choses. J'ai pris un petit peu de diamants, ça peut toujours nous servir. Ça, hop, on va se les regarder maintenant. Injuries detected. Allez, on rentre à la base, on se retrouve à la base, hein. Voilà, de retour à la base. On va essayer d'upgrader ça pour voir si on peut pas faire des écrans. Il nous faut du ferrochrome, une pile et... Mais non, je t'ai dit truc de minerai. Celui-là. Ah, hop. Il faut ranger des choses dans la base après parce que sinon on va être rempli. Ce qu'on peut faire, c'est se refaire du fil après aussi. Oh mince. Il me faut ça. Il va me falloir du charbon, j'en ai pas. Du bronzement, j'ai oublié l'éteindre. Hop. Il fallait un comme ça. Ça faut le mettre ça sur moi.
Injuries detected. On va aller prendre cette pierre. Nous va voir un petit peu. C'est vrai qu'elle est chiante à prendre celle-là aussi. Oh. Hop, la petite technique, on va réparer ça à côté. Il va falloir faire une meilleure pioche. Ça en prendra un 2 je pense. Ah mince, on s'est trompé. Donc le bronze. Alors, HD Infant. Ça on va s'en faire une autre. Toujours servir. Hop là. Alors, hop. On va se le coller. Non, c'était du ferrochrome. Moi je me suis couru en... Heureusement que du chrome, ça on en a. On n'a pas beaucoup, mais on en a. Alors, qu'est-ce que ça nous a donné de plus de l'augmenter? Déjà, ça. Ah, ça, celle-là. On va pouvoir mieux faire les choses. Ça, c'est la clé qu'on a. Parce que finalement, ça, c'est pas génial. Ça, c'est mieux. Ah, c'est pas là pour les écrans. Comment on va faire pour les écrans? Donc celle-là, on l'a fait à fond. Voilà, la mise à niveau est à fond. On va recycler les choses. Ça, je vais la recycler parce que franchement, ça ne me sert pas du tout. Pistolet laser, c'est le même. On peut se le recycler. Et ce que ça nous donne quand on recycle, des fois, c'est très intéressant. Ça, je sais pas, on va faire ça. Je sais pas comment on va faire les écrans du coup.
Injuries detected. Qu'on va faire, c'est qu'on va changer du coup les... Ah oui, puis il faut que je regarde ça. On va peut-être pas mettre la serre, puisque la serre pour l'instant on n'a pas accès. Oh non, normalement au niveau power, ça doit être bon, mince. Ah bah voilà, on a power. Ah, on a détecté avec ça, ok. Oui, ça aussi il faut un écran, donc j'ai pas... Plastique et caoutchouc. Ah, sinon on vient de la prendre, donc c'est bon. Qu'est-ce qu'on va pouvoir ranger? Hop, on va mettre l'eau ici. Je vais en garder une. Ça, ok. Caoutchouc et acier. On a une clé 2 d'ailleurs. Non, ici c'est pas la clé 2. Oui, vous voyez, la serre. Pour l'instant, va pas trop nous servir. Comme ça ici on va pouvoir mettre que les minerais. Juste laisser du sable ici. Je sais pas s'ils sont un peu recyclés, on a fait besoin. Ranger ça. Qu'est-ce qu'on a besoin déjà pour upgrader aussi notre... Non mince, je me suis trompé de touche. Mais ça faut tout refaire. Ça c'est bon. Pour le fuel il manque un truc comme ça. Ça des barils, caoutchouc. C'est pas là.
Injuries detected. Hop. Ça, non, l'ISO c'est là-bas. On a dit que l'eau, on allait mettre là-bas. On récupérera du caoutchouc. Après, hop. Et moi je crois que c'est celui-là. On n'a pas examiné ou celui-là. J'avoue, je les ai vus. Go. Hop. On a déchiffré quoi? Ah, bah il va pas nous dire. Ok, d'accord, c'est pas grave. Hop, hop. Ah, du coup, il a pris. On va se prendre quand même une bouteille sur nous. Merci. Vitals stabilized. Je dis qu'il fallait 1, 2, 3 barils, je crois. Alors après. Et... voilà. Bon bah voilà YouTube, hein. On va se retrouver pour une nouvelle aventure. Moi je fais du petit rangement, peut-être un peu de farming plus tard. Et bon, on se retrouve au prochain épisode. Merci d'avoir regardé. Pensez au pouce bleu, un petit commentaire, cela fait toujours plaisir. Et à très bientôt pour de nouvelles aventures. Bye.